At least Gargarensis has made his path clear. This is the pass we seek. Beyond is Midgard. I hope it is warmer in Midgard. The north is full of tangled things, and texts, and aching eyes. And dead is all the innocence of anger and surprise. The avalanche has scattered our men. Our first task is to reunite our forces. We will need all the help we can muster to get through this pass alive. This pass is full of wolves. We must be careful. They mostly come out at night. Prostesto. Skip your bill. Something? Yo. Skip bill. Tilpuin. Yo. Get you ear affair. Proshise vulume. Tilpu something? Your bill. Leje malesto. Malesta. Etimo male panni. Yao? Something? Temples like this one are the source of the beasts in this pass. We must destroy them all. Timpersweet. Tilpuin. Skipan, samþykkt. Timbursveit. Tilbúin, samþykkt. Leigi, esto. Fyrir. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin, já, ég vil. Grjótsveit. Skipan. Hver þar? Hver þar, Timbursveit? Já, sa. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já, something.
Ég vil, veiðimaður. Já, satt. Ég vil, veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Tilbúinn, veiðimaður, veiðimaður, veiðimaður. Skipan? Ég vil satt. Ég vil, veiðimaður. Til samþykk, veiðimaður. Já. Ég veiðimaður, veiðimaður. What manner of beasts are these? I hear ya. The souls of the greatest warriors. We are doomed. Ég vil, veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já, já. Ég Til vil. Satt. Hver er Tilbúin. Það? Skipan. Skipan. Já, veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samsa, veiðimaður, tilbú, ég veiðimaður. Ég vil. Hver er þar? Hver er satt? Ég vil. Sam, veiðimaður, tilbú, já. Veiðimaður. Tilbúin, satt. Veiðimaður. Samþykkt, veiðimaður. Já. Til samþykkt. Skip satt, sam timbursveinn, tilbú, veiðimaður. Hver ég vil, timbursveinn. Hver er þá, grjóksveinn? Hver ég vil, satt. Tilb satt, veiðimaður. Samþykkt, já. Samþykkt satt, já. Tilbúin, já. Skip satt, já. Já, timbursveinn. Tilbúin. Skýr samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Timbursveinn. Já. Skipa satt. Timbursveinn. Ég vil. Samþykkt, já. Til satt, já. Leit malist fúl, nei. Fúlumi. Prósessi. Já, timbursveinn. Skipan, satt. Búka samþykkt. Ég vil. Satt samþykkt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Já. Leit hann í. Satt. Eitt búlum. Já, ég vil. Hver satt? Timbursveinn. Já. Skip hann. Satt. Já, ég vil. Esto. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Til orustu slag. Tilbúin. Ég fækir fram. Til, já. Hver er það frá? Halló. Til, já, samþykkt. Ég vil, já, satt. Ég vil, satt. Tilbú, grjót, já, satt. Já, ég vil, satt. Ég vil, já, ég vil. Samþykkt, satt, grjót, sveinn. Já, grjótsveinn. Samþykkt. Til satt. Já. Samt. Já, já, satt. Til orustuslag. Já. Já, ég satt. Ég vil. Já.
Hér ég til orustu slag. Já, samt. Til að ráð skipa. Ég samt að ráð. Hver til orustu slag. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, já, satt. Tilbúin. Ég vil. Samt, já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver samþykkt. Til, já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Til, já. Satt. Ég vil. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Til orustu. Til atrás. Samþykkt. Já. Satt. Já. Til satt. Ég vil. Satt. Ski. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, samt, já. Já, skýr, já, já. Atrá, til satt, já. Ég vil, já. Skipan, já. Samþykkt, já. Já, timbursveit. Já, grjótsveit. Já, satt. Ég vil, satt. Samþykkt, já, satt. Hver það? Samþimbursveit. Já, satt, samt, ég vil. Hver það? Satt. Já, samþykkt, satt. Satt, til, já, atrá, já. Já. Skipan, já, samt, satt, ég vil. Já, ég samþykkt, já. Ég samþykkt. Tilbú. Skip. Hver er tilbú? Já. Atrás. Tilbú. Satt. Ég vil samþykkt. Já. In skip. Eta resto. Já. Hver er þar? Satt. Tilbú. Já. Hver satt? Tilbú. Atrás. Já. Já, til orðustu slag, ég samt, atrá. Já, ég samt, já, ég vil. Til samt, ég samtum. Skýp, já, til orðustu slag. Til samt, já, samþykkt. Fyr, já. Já, já, ég vil. Ég, já, timbursveit. Skýsa, já, ég vil, samt, ég timbursveit. Samt, já. Já. Satt. Samþykkt. Fyr, já, satt. Skipa. Já. Til samsa himbursveit. Satt, grjótsveit. Hver er grjótsveit? Já, satt. Timbur, timbursveit. Til ég, já, samþykkt. Ég atrá. Já, ég vil. Tilbúin, samþykkt. Etimo, malista. Geju, hæju. Til sam. In way. Ia aktu. Leie, bitu. Kalos. Skip. Ege, etfoli. Vul malista. Já, sat. Jeg vi. Roshi se. Rosne. Malista. Es. Vulu me. Malista. Kalos. Til samt, já. Samtid. Kaju. Ia raktur. Jeg vi. Samtid.
Ég vil. Samþið á timbursveitt. Tilbúinn. Samþykkt á grjótsveitt. Grjótsveitt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Til orustu slag. Ég vil. Satt. Ísvar, Ísbóli. Etimos. Skip. Til sæti. Já. Já, já, ég fæ til orðustu slag. Skip, já. Hver er það? Til já, já, sam ég vil. Samþykkt. Ég sam já. Hver satt, já. Satt. A hero has fallen. Samþykkt, já. Atrás. Hver er sam veiðimaður? Skip. Atrás. Leik. Halló. Já, samþykkt. Til orðustu slag. Já. Satt, ég vil. Til satt, til já. Tilbúin. Til aðrás. Ettur. Estur. Tilbúin. Skip aðrás. Já. Ég samþykk. Satt. Samsa, ég vil, já. Samsa, samsa. Ísma kenn. Sam, ég vil. Já, satt. Já, satt. Skip hann. Leifar hún hóra. Rostis búli. Já, satt. Brjóðsveit. Til ég vil. Sam, já, ég sam, ég vil. Til, já. Hver er satt? Timbursveit. Tilbúin samþykkt. Grjóðsveit. Til, já, ég, já, satt. Já. Satt. Já, sam ég vil. Satt. Skipan? Ég vil, veiðimaður. Ég vil. Til sam ég vil. Já. Satt. Ég já, satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já, satt, að til orustu slag. Til ég satt. Sjá, já, fyrst samt, ég vil. Samt, ég vil. Satt. Til ég samt, ég. Satt, ég fram. Já. Atrás. Til já, hver er það? Já, atrás. Skipan. Ég vil tilbú. Já. Ég já. Já. Samþykkt. Skip. Hver er samþykkt? Ég vil satt. Já. Satt. Til orustu slag. Tilbú. Já. Satt. Ég já. Satt. Timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Satt. Skip hann. Já. Já. Timbursveit. Já. Satt. Já, timbursveit. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin, til, já, atrá, tilbúin, til, já. Samþykkt, já. Til, já, til, orustu slag. Já, skipan. Já, samþykkt. Hver er, já, atrá. Til, orustu slag. Atrá.
Something. Til orustar. Ég þar frá. Til. Ég vil. Hver það? Já, satt. Til orustuslag. Já, að frá. Til orustuslag. Ég vil. Timbursveit. Timbur til timbursveit. Grjótsveit. Grjótsveit. Til hún. Til orustu slatra til já. Atra. Til orustu slag. Já, atra. Til hjessa. Já, sæ, já, fyrir það. Ég vil. Til orustu slag. Já, atra. Já, já. Þá skil til orustu fyrir samtala. Já. Skipsa, ég sá. Já, Something. Já. We'll have to find another way through. We are being watched. Where? Wait here.